Паян Шупашкарта ҫӗрулми 2017 курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерекенсемпе ял хуҫалӑхри специалистсем пӗлтӗрхи пекех «Контур» суту-илӳ комплексӗнче пухӑнчӗҫ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Регионсем хушшинчи фестиваль кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут иртет. Ӑна Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви тата ҫӗршыври ҫӗрулми ӳстерекенсен пӗрлешӗвӗпе ЛОРХ ячӗллӗ тӗпчев институчӗ пулӑшнипе республика правительстви йӗркелет. Форума кашнинчех иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстерекен Раҫҫейри вуншар предприяти хутшӑнать. Специалистсем наукӑри хальхи ҫитӗнӳсемпе тата пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Выставка анчах мар, ҫӗрулми уявӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна кунта садикран ачасем килнӗ, воспитательсем килнӗ, шкул ачисем килнӗ, студентсем килнӗ. Пурте пӗлесшӗн нумайрах. Мӗн вӑл ҫӗрулми, мӗнле ӑна ҫитӗнтермелле, мӗнле сортсене илмелле, хушма хуҫалӑхра камӑн пахча пур, камӑн коллективлӑ садра ҫӗр участокӗ пур. Пурте паянхи куна питӗ интересленеҫҫӗ, питӗ калаҫаҫҫӗ, питӗ шӑкӑл-шӑкӑл. Эп куртӑм, ученӑйсемпе калаҫаҫҫӗ. Мӗнле чӑн-чӑн лайӑх, пахалӑхлӑ ҫӗрулми ҫитересси пирки. Тӗп вырӑнта селекци аталанӑвӗ. Тӗпчевҫӗсем паян тӗрлӗ чир-чӗре парӑнман ҫӗрулми сорчӗсене кӑларассипе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пухса кӗртнӗ ҫимӗҫе кирлӗ пек упрасси те халӗ чылай ҫӗр ӗҫченне шухӑшлаттарать. Куравра Елчӗк районӗнче йӗркелекен селекципе вӑрлӑх центрӗн презентацийӗ пулчӗ. Предприятие тума 200 миллион тенкӗ усӑ курӗҫ. Вӑл ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсене хамӑр туса илнӗ паха вӑрлӑхпа тивӗҫтерме тата ҫак ӗҫри тӑкаксене сахаллатма май парӗ. Вӑрлӑхсене ҫӗнетсе пыратпӑр кашни ҫул. Кӑҫал татах ҫӗнӗ сортсем илсе килтӗмӗр. Эволюшн, Коломбо, Ривьера. Вӗсем пурте ир пулакан сортсем. Пӗри хӗрлӗ, иккӗшӗ шурӑ. Ҫынсем ӗнтӗ ҫак сортсене илесшӗн, лартса пӑхнӑ нумайӑшӗ. Килӗшет вӗсене, ҫавӑнпа эпир вӗсене халь ӗрчетесшӗн. Хамӑр валли малтан, кайран ытти хуҫалӑхсене валли ӳстерсе парасшӑн. Тӑрӑшса ӗҫлени куҫкӗрет. Иртнӗ ҫулсенче республикӑна ир пулакан ҫӗрулмие ытти ҫӗршывран икӗ хут, вӑрлӑх вара тӑватӑ хут сахалрах илсе килнӗ. Куравра ял хуҫалӑх продукцийӗпе тӗрлӗ им-ҫам кӑларакан пӗрлешӳ ертӳҫисем ҫӗнӗ килӗшӳсем туса ӗҫри ҫыхӑнӑвӗсене ҫирӗплетрӗҫ. Ученӑйсемпе экспертсем вара наукӑпа практика конференцийӗнче ҫӗрулми туса илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Шанса тӑратӑп, кӑҫалхи ҫул пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем, ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем лайӑхрах ӗҫлесе тухӑҫне те пысӑклатасса, ҫавнашкалах ҫӗрулми илес пулсассӑн пахалӑхӗнчен, тутлӑхӗнчен илес пулсассӑн тата тепӗр темиҫе картлашка ҫӳлелле хӑпараҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Куравра хӑнасем яланхи пекех ҫӗрулминчен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхма пултарчӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗшӗн чи пӗлтерӗшли вара паха вӑрлӑх туянма май пурри. Ӑна 11 предприяти илсе килнӗ. Шупашкарта пурӑнакан пенсионерсене туянса хунӑ тавара ҫак кунсенче тӳлевсӗрех леҫсе парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Ромадова, Виктор Степанов.